I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha uni u channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa slaitbor u bru ya kawi ka khynnah kynthai Khasi, kawa em dang hapoh 18 snem i rta. U yi u utæ u bru, wei yi pyrtuit u, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ yow krum de yow pynslem, ton sdang i direct cha ki khubor. Ka yung bichar ka POCSO, namo ka Protection of Children from Sexual Offence, da e hukum ko wow kset ya uwi u bru 5 snem 3 bnai hapoh patok, neidaw wa em kti u wow slaitbor ya kawi ka khynnah kynthai Khasi kawa em dang hapoh 18 snem i rta. Utæ u bru wa em kti wow slaitbor ya katæ ka khynnah kynthai Khasi da tip pyrtuit ya o kam u Ferdinos Marbaniang. Ha ka hukum wa da pynmih da ka yung bichar ha katu ka 21 tarik, da ong wa u pynchitom ya utæ u bru hapoh ka section 10 yong ka POCSO, namo Protection of Children from Sexual Offence, wei hap su u leh ya ka kuna kawa 3000 tyngka. Neiliang u Superintendent of Police ka East Khasi Hills da pyntip u wa u Ferdinos Marbaniang da chah kem u neidaw wa em kti u wow slaitbor ya kawi ka khynnah kynthai Khasi, kawa dang 14 snem i rta. Wei katkam ki khubor wa da yoh ya ka FIR da e ha Rynjah Police Station. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi. Lada ym pu em u dep phi u subscribe ya uni u channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha utu u bell notification wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor mynda upload i heiwan heiwan i por. Tæ du kini donhi, khublei chibun.